Machita amaGrootman kukho incoko apha kwi-South African football ngoku. Incoko iyabila le ncoko le. Ezibhasini, eziteksini, espan, ezitreyinini, even bengena kwi-meeting yefamily phaya yama-timer olawe tamkhulu nomalume. So thetha ngomsebenzi okwenziwa ifamily apha abantu busy. Hey coach ePirates, ngubani ufuna coach ePirates ngoba madoda sizoncokola ngantoni apha kanye asanga zoncokola ngomsebenzi somenza apha. So le ncoko ile nale uba ngubani uzokhutshwa Orlando Pirates, who is the right man. Bendize upart 1 ngale video kwezi veki ziphelileyo. I think last week, mungathi kwezi veki ziphelileyo last week. Part 1, if you ayiposta lo way uzujonge le timeline le channel okanye nza ishare apha kwi-comments apha ezantsi part 1. Part 2 ke lenzo menza vandag. Local coach okanye foreign coach, yona question egroot leyo ba ikse izaba yi-local coach okanye izoba yi-foreign coach izoba grand for coach Orlando Pirates next season. Ningalibali bafethu kusupport i-channel, nishaye u-like okanye nishaye u-subscribe apha ezantsi. Masidwadle khona bafethu. Channel nishaye. So indaba ye-foreign coach ne-local coach zoyi-2 ziza ne-advantage ne-disadvantage okanye ngesingamla kuthiwa i-pros ne-cons. Siqale yabo xa sendiyiva le ringans and mamleni ne-former player ngosendiva ne-former player ngoku ezi-Orlando Pirates zichaza uba kusejonga ngubani efuna coach i-Pirates next season. Iwe endivayo uba kusejonga ngathi kufunwa i-local coach apha. But zenza next week leyo part 3 ba okay amagama. Mhlanje sancokola ngaleyo iba i-foreign coach okanye i-local coach. So i-pros and cons ne. Msiqale nge-foreign coach. Base foreign coach zindoni advantages ne-disadvantages if i-Pirates izawugowela ila way foreign coach. Foreign coach number 1, masiqale nge-advantages. Advantages zoba ne-foreign coach is ba le coach izofika ne-ideas nemehlo eli-fresh. Afika nemehlo eli-fresh namehlo a-fresh plus ne-ideas ezi-fresh ne-system nendlela edlala ibhola plus nehanga yofunda yo-observer no-succeeda plus ne-culture yokusebenza. I-foreign coach iza nalo way, azive ezo way zii-qualities ezo zikrene. Number 2 advantage eza nayo i-foreign coach zii-points ezimbini. I-education experience. Education experience, most foreign coaches is by say I think aphele bayirule ngoku PSL kaningi xa lapha i-comments bafethu. Ithi le way ba kuse most yabo amajita ngikusho bese ade bayirule, but most yazo i-coaches esuka orkanti zine-UEFA Pro license, i-highest qualification ki-coaching leyo worldwide, i-UEFA Pro license. Ezinye at least ziba ne-UEFA A. Eza coaching badges ziqala kulawe ku-UEFA C okanye D, UEFA B, UEFA A qobe UEFA Pro ilawe highest level. Most yazo ezase-Europe zigcine UEFA Pro license. And then say most yazo coaches zase-Europe amajita ane-experience yodlala e-Europe, and say i-Europe i-highest level ye-football. So if udlale phaa as a football player, so i-knowledge yakho, ulwazi lakho lebhola plus understanding yakho yebhola ikwi-high level, like i-highest level. And then ke ngophinde kuseyogeleza ube ne-highest level i-coaching education, i-UEFA Pro awupasile, like kuse uyinja amathambo ngoku xa ukuse uqonezo qualification experience. Number 3 advantage ithanduza nazo amajita aurkanti babana lewe kuthiwa kuse i-professional detachment. Ndithetha ngalo way i-professional detachment is by kuse zizinto ezingachaphazeli ezingakwazi ukuchaphazela professionally ba
awuchaphazeleki zi-politics ze-Orlando Pirates and siya Orlando Pirates bafethu ine-politics ezibhaya phaa Orlando Pirates zinintsi iway kusexoxisayo okhusha Orlando Pirates umzekelo ndizawuthi uba Orlando Pirates siyalo bafethu ba uyasayinelwa i-players and ezinye coaches funeka zikwazi uba business of politics ayikho ntsima lo mzekelo wam but ngoyena ndicingayo ngoku but ikhona eminye imizekelo singasharisha lapha i-comments bafethu ninike ezinye examples ze-politics Orlando Pirates. I-foreign coach ayi-affectwa yi-media ne-politics ze-media plus ne-personality ne-ego ze-media ba if umntu ukwi-press conference ba uzaya ngalawe ba ngubani lo okay ngoku nguMazola Molefe lo Lawrence Khola lo ulaluza lo nguMaglisini lo so funeka intene lihlokanisela nalo imkhumbulo Pitso examples that nguPitso bona uPitso plus noManqoba futhi bebene journalist qombesiyali anchasana ndincanywa le and sele athi kangibuza umbuzo sendenqomela le hey bafethu Pitso kusela unelwe basidonga akaringi no Robert Marawa fonini kusela mthi no 2 years kanye 3 years ebona ezo affect club kusele information ekuseza ki fans so ilawe i-foreign coach eziba affected zizoway ayinasikhatha lo way bona yathetha nje eyibona le Sundowns kungoku Miguel Cardoso iwomchita xa i-press conference like yaringa clean kha akabi cingo ezininzi kusewuthetha le way like upure umjita bakusene honest yakhe ezi foreign coaches yakwazi ba honest ngibona noNabi kusewuNabi kha ngoku kusebaqala uba ngathi okay umjita bayamgoqa ngoba yeNabi suthetha nje wena but sewuNabi beke wa honest kamandi uMac especially nge-quality players Kaizer Chiefs so i-foreign coach iza ngala way and sengase phinde bekhona manje Orlando Pirates cha ke so uRibery uyaskeleme ke uRibery bafit lena kangahayize ngemedia ne-politics Orlando Pirates ne-politics Orlando Pirates uMac soloko iyakwazi kusozinyamezela like iwali ya one of a kind uRibery last number le yabafethu leya i-last number omjita number 1 tsotsi uRibery sisikeleme leyana bisoloku ipholile iSpaniana yaseSpain soloku ipholile engajambisi ingabonisi ne-emotions kangako ihandlisha newe Ivan Khoza kodwa wayincomba iwale ayithethi kakhulu yaSpana Maria Ribeiro soze kube lula for ukuthola omnye uRibeiro but ke sibuyele apha fethu so nelanduze kusene foreign coach anyway eGrand bakuseyomjita professional detachment isibak akazube affected zi-culture ze-players base le culture le player inale culture baye ngumXhosa lo ngumSuthu lo ngumZulu lo liqheya eli like foreign coach akusayizo affected izoway nanixesha lezoway personal languages and foreign coach ayizukwazi sewuchaphazelwa i-favoritism which is iyenzeka la way bafethu like human nature akuba coach unprofessional like i-coaches zibanayo la way by nature by human nature bayisejonga ube ne-favoritism ngathi even sinabazali babe ne-favorites so beselaphi kuse-coaches ne-players and at the same time i-foreign coach ayizuba affected i-history Orlando Pirates Orlando Pirates kwathi Orlando Pirates history yayo ayizuba biza umuntu sezospana ufuna usucceed qha yaba se-big club le and sefuneka winile and then ke ngose singene kula way number 4 i-advantage ye-foreign coach izazona la way ethiwa international network uMac uzoza nelawe ne-assistance si-standard ngoku ayisekho ilawe i-foreign coach ethi gqi without assistance so uMac uzogqi ne-assistance ezi-high caliber ezi-high profile ezi-high quality yabona uRibery wathi gqise nelawe ne-squad sakhe nale Sundowns Cardoso yabo ivana amanqina wayo wasePortugal and seyamajita yaSpana qha and then bekhona nje la local coach one is assistant ngibona manje ancikazi but iSundowns co-riding uSip Kompela but international foreign coach ithi gqise nelawe senamanqina wayo asuka ngapha orkanti as assistants and mostly yazo futhi zonke zatsotsi nazo zine UEFA Pro licenses or ezinye zibe ne UEFA A. At the same time le international network yakwazi usipana nge-players ba umuntu
avela bona bayisejonga mhlawumbe khona iplayer edingekayo position ethile. Le coach izakwazi ukuhlanganisa the perfect player and lula futhi kusemthila ayilande ngapha kuse Europe akusezizwakala jo zosibhana apha Orlando Pirates big team le example needs example kuse kila we ngoku Sundowns kuse uLand uze kusele coach Mikel Cardoso ithi bakusejonga le out khona out intswimi ngoku sedlala back mara abanye abantu kuse bazothi bayi consum le out ayazi kuse yaqoqosa lo we Lucas Suarez Sundowns left center back quality leyani so Cardoso kwazi ukuhlanganisa lamjida bazothi bakhona abantu phakuni bayikusama nisele out Sundowns bisemsayini ngafika Cardoso but I think bashiyana isikhathi esincane but Cardoso kuseyena basically wayiphakamisela la signing bayisiko uyamazi umjida uthi besejonga ukudala wamfollowisha before afike Sundowns because kuse Cardoso becoach Africa Esperance and Esperance nayo kusebijonga internationally. But yeah, kuse ayikho enye example engicingayo ngoba kuse mshona naba fit ifana landela ibhola neyazi kuse examples ze coaches is international kuse hlanganise umuntu ngapha ya nangu umlento ngoku kuse wahlanganisa wathi Gqinono lanuza nele out uRaiden uSamir Nikolic waphansi oba legend eKaizer Chiefs lo player leyo umlento wathi Gqinono noRaiden bali out khona out entswemi Australia uKieran Barkas just equality so foreign coaches kusezayenza lo isigqeke kuseni la we ni player club bingazokwazi uyithola kusethola ngumuntu ngenxa network yakhe and then say final advantage but say foreign coach is by say foreign coach in mixer both masithi say le way igama le way say fusion foreign coach say in mixer discipline ne culture yase Europe plus kusene talent ne flair la South Africa and iselo combination iwisabantu lo combination leyo kusethi gcine success le combination le sibonile se uRibeiro uyakwazi uhlanganisa lo way I think no Cardoso ehlanganisa phaki la way kwi Sundowns no Rutrol like sekwenza ukwenza lo way so basically niyazithola abafit basejonga 10 clubs ezininzi ezi big clubs zithandwa by foreign coach even ase Africa yenziwa le North Africa la way Egypt Al Ahly foreign coaches Wydad foreign coaches Zamalek foreign coaches epinye team ayibizanga eGroot Africa yazonga that team so foreign coach say yazithola bekuseni advantages ayo nike ngoku aningene wila way seki disadvantage so bane foreign coach and izikhona disadvantage so bane foreign coach oqala ise risk i-risk bayise uMac angafika bombe abe isi vengabi ku grand tu ungakwazi ukuse connecta and kuse umuntu biqombe amani sibengazi bakuzoba njena apha so say i-risk. And then number 2 i-foreign coach ingakwazi usokola ingabani ingxaki ethiwa kuse cultural gap cultural gap umthi culture yakhe plus ne culture la South Africa apho ikhoyo then say gap ivele be too much umuntu kusengakwazi umanage umuntu kusengasokola so uconnecta ne players la South Africa bese players South Africa asifani amathi indlela communicate ngayo indlela behave ngayo indlela adlala ngayo umuntu kusenongakwazi kuse ulawe kuse uconnecta ne players South Africa umuntu kusenongakwazi uconnecta ne fans South Africa bayisejonga le way ifuna uzifans South Africa le way ithanda uzifans South Africa i-foreign coach senongakwazi. And then kuseke ngoku i-foreign coach kusengakwazi umisunderstand i-local culture as a whole not just the players ne fans like izinto indlela izinto ezenziwa ngayo South Africa yabona ngoku kuse umjida uCardoso okubithanda ukukhalaza kakhulu uMac Pakistan Downs ba hey uMac seseloko ekwata man ngingela way kuse ngezinto ngendlela izinto ezenziwa ngapha ese bayise PSL ba hey match every 3 matches give hey skipani ayikho le way this is not human plus kuse anyway the sponsorships ba hey umjidana khumula bebezodlala nePirates i-match nePirates and then kusekathi igqi sponsors okwenza event by Claude Gobo phambano uCardoso bayisekaka yanoni le noni ngole bayisenjani sodlala i big match important kusejonga ngoku
funeke simise umsebenzi kusesenzele iway corporate sponsorship ne marketing bona neways ezikhathi bakusejoga imatch delayed kusefans ziphandle zebhaya so ila way ezinye coaches kusezingakwazi kuseUnyamezela eziway then kuse umuntu vele kusiyabhombe plus khona le ndaba yobakhise players mhlawumbe sezenza into ezithile ibehavior players like bone off the field okanye se South Africa mazithanda ukwenziswa into ezisona so Jimmy bona so kufuneka sekwazi so compromise ebona se Oliveira kuseba kwazile compromise kuseba umuntu kusekwazi adapta fast that's why success kangako abantu abafana noLawena noRiviera le Chess Galaxy iBoza futhi leya yasokola umbile ndopho sokola namhlanje ke inaki usekhona umntu ndopho kuselamlamntu kuse I think ngokutwana ngapi 20 years lapha EC usastrugglisha neculture lapha eSouth Africa ngongoko meka usacapukisa izizenzikayo apha so foreign coach kusengakwazi banezo zimoko and then ke ngokuse enye kuse disadvantage but inqabile ngoyifana yenzeke but i-communication i-language bayise umuntu akwazi uringa isingami la grand akwazi kuse uthetha English mesokola nangu kuse uNazareth Napi iyenzeka lo we inqabile but kuseyenzeka lo we yola out TS Galaxy kuse ulawe Sidramovic ngoyefika wayengekho English la out ayingekho English la out ndakhumbula kuse wesenqalo fika umjida mara kuseyodoba grand ngoba kuse foreign coaches yakwazi kwenzeka lo we yasebaza Victor Ponorenko olawe kuse obefika no bane uVictor makhona enye manje ngaphandle koVictor Ponorenko man Paul Doleza yo bafethu enike enye disadvantage kusene foreign coaches bayikuse nyuku izaka amajita ya cost expensive amajita for ubhatala isalary zabo zegrot enike umuntu ophinda tigqise namanqina wakhe as assistants and kusenayo nesalary ezegrot inyuke ebhaya leyo then kuselawe sinokwenza sey coaches I mean i-club owners be impatient say amajita manicinga le mali kuse imali engaka esikaka inzibhatalayo then ke ngolawe say affect say communication the success team ismall club izongezibona bayise small club hayi coaches awethu bazuzena assistant yakhe apha bhuti izawedwa Grootman kuse assistant nathi khona yabo nathi club legend then uzosipana nayo anizukwazi kuse uba nemali ibhatala kuse assistant ezi3 mna bafethu ibhola and then ngose enye last advantage kuse nge-foreign coach is by kuse amajita sometimes ayakwazi kuse uthi gqi apha umuntu athatha isipana azenza i-stepping stone uchiwo ngesingami laba kuse i-stepping stone bona lawe bona xa ufuna ukugqitha elawe kuse emlanjeni anye ufuna ukugqitha nje kuse kwilawe edameni lamanzi unida i-stepping stone bayise lamatye basejonga umunyathele kuwo base ufike endawo ufuna ya kuyo so ezinye coach zakwazi uyenza kuse i-move lapha e-AC kanye iPirates basejonga umuntu yaba basejonga ufuna ucoach Al-Ahly maybe kanye ufuna ucoach uWydad kanye ufuna ucoach bafana yabo so kuse lapha ePirates uyofuna nje ukhela kancane kusethola lewetholayo and then kuse aphume kanje yenzeka lo way kanye ufuna uSpan eSaudi Arabia mara kuse ufuna uqala ziprove apha eAfrica CV yakhe begrand manje kuse okay nisuku Europe mara kuse ndiyakwazi uSpan ezinye culture senisuku uSpan eSouth Africa yabo so kusejonga ufuna imali yalambe kusejonga uqonde ufuna yaphi Saudi Arabia so nansi disadvantage bafethu kudala ndithetha apha le video inde and kusengoko andincane kwenza video ezinhle kakhulu naso intoni ndiyayitshintsha le video ngoba isejonga izaba yi-foreign coach qha ngoku kwivideo elandelayo ndizayenza nayo bayisejonga ndizakwenza ilawe mara sengupart 2 nayo xa usepart 2 unepart ezi2 lo part 2 uthetha nge-foreign coach disadvantages and ke ngoku anzuba sekwazi kuseyokwenza ilanuza i-local coach i-advantage ne-disadvantage zayo because kuse isikhathi sinde kudala ndiloqa apha otherwise senatso bafethu kuse thina zeni comments bafethu thina zeni seyincinga sikhiphana sinzalo yapha le channel siyabonisana akho mntu wazi more than omnye khona izinto libele ungcola ngazo apha ngcola pha i-comments bafethu ngalibali shay support i-channel bafethu shay ulike apha ezantsi uYouTube anishaye ulike nina kuse le video uza recommenda kwabanye abantu abangena ku-YouTube bayisejonga nansi le video ne-likes uYouTube zaqoma ukhe yajonga ibonisa abanye abantu le video so support iyasibhana bafethu anicene maranda ngo-KFC nje ushaye ulike okanye if eqala udibana channel ucofe subscribe
ungalahla ungaphosa uwezi grand zinintsi way kuse apha ku YouTube kuseziphambeneyo amajita kusenza iwe iqombe kusey ntoni amajita aphuma ecaleni apha ngevideos zenza apha ku YouTube so kuse ungaphosa uwezi grand internet ziyalena leyo uzobona iwe grand apha ifana nale nene kuseyiphinivayo kuba khawucofa subscribe mara kuseke ndibambile lapho ndilapha fethu ndiphelele apho saphinde sincokole apha isikhathini bafethu noba kungomso about kusey foreign coach Orlando Pirates I mean a local coach i-advantages and disadvantages foreign coach Orlando Pirates bene weekend more egramba fethu mojo be safe